tini ta mo ke laharo ha ka sung nang kha sung tini sini mani kok ni bagay no sung soba ma angkor ga tang himale sini mani kok no sung si tini nukha 17 tariko sini CBSE ni class 10 ni madhyamik exam thangka ajago nukha sung sini roman script by borok sung no subject no sina tongmani kok rok no haipino borok sung no rekha bangla bai to sung bangla bai bahai ke sinai CBSE ni borok rok baksa baksa sung sini mani kok no sanani to sini rights tongna sung rights to speak right to education sini tongo sini সংবিধান সিজাক tongo কিন্তু borok sungno o sini man thaino point sungno rona ni borok rona mo sungya asika bokha borok ni kesep de hnai na bokha sitra de hnai government ni abo sung saimia কিন্তু borok sungno already kok rojak je sungno borok translator provide khainai otherwise sung borok ni saya je bengali script baita sidi noi sung borok ni bengali script no saja gyam ti bia na sung bengali script no borok suitong borok ni borok je sini suitong কিন্তু sung sini mani kok na at least sung sini mo sung mani horo bai sung sina mo sungo haipeno borok sungno rona naili abon bagai sung tini oro soba ma asuka karon tini botong phiro haina class 12 ni CBSE exam oro borok same situation khainai sung sawi mani tongka abon bagai sung sini hajar student ni bagai sung soba ma angko ka ang poine joto buma buha oro churo ani bagai sini nyatai khoroksani bagai oro sini dofani srai rong ni sini bobishot sini next generation ni bagai sung soba khaitai klayo han bai sini sung oro lahara suka o lahara sung jaga thai mo thai ba among ke pathale ga Dewan bazar sung oro asuka obne karite bor jaga asuk jaro to sini sara tirprawa jotono asuk jangnai joto jagao na asuk nai je lahar ka sujangnani je lama kotoro hatai kotora asuk jangnai long travel wa asuk jangnai ai hezamara phasing asuk jangnai gonda sora phasing asuk jangnai je CBSE exam road hoito main road je nangkok ma jaga no sung lahor ka suna nangkha sung baddhottamulok sung government no tabuk bo sawi tongo sini demand no borok bo sina nango tangai himale omo hajar student ni life no tuinai oi to khoroksa khorok ni ni omo hajar borok ni life no tui borok political thangai maya borok ni oro rights kroi omo sini rights tongo sung si khorang ti sana na abon bagai borok sung no go sina nango madam o roman script no tui to thangnai salogo bo ma ke root block khai jago abon tui ta wa hai sima khali bega abon tui tam sung bosor naidi sung bosor brum sal brum sini mani kokni bagai sung asu soba khaina nangkhang ke sini alada soba no to sung yakare no sini mani kok no sanani suinani omon ponjo sung no odikariya asika boro dominating khai tongkha sung no abo mane sung express khaimi abkhaw bisika dukhu bisika cost ongoi tongha bo sung ke bono sawi maya haisi abon bagai sung borong no request khayo je at least sini bumani kok no sung suinani sini rights tongo sini sangbadini rights tongo bole sung India ni borong no bole na sung no bor sini odikar runani engthong borok sung suinani sini suinani mani kok ang tambai sinai ang tambai sanai abo bo ano ba ke sapai nei ba ang tai khoroksa borong no thangai sayarle bon mani kok no ombai sinung ma sanai hinai no borok ke sini sanani bong problem tamba on bai sungo soba khai ma tongnai khai maya sak point to khai thanai haisi langma tongsa khaina nangke khainai kotan simi asuk lai mon la sung chini tongmani to phungni thekena tongmani hapena sung tabo kasuka sini 8:30 ba 8:20 ni theke sung ora asuka madam chinmo ang sodar saur ni secretary ani bung tane de bolu